Maitei rory, mba'éichapa jahechamíta ñane rembiaporã ko ára pegua. Ñamba'apóta ñane arandukápe hína togue poteĩpa peteĩme, página 61 poteĩpa mbohapy peve, al 63 de nuestro libro de guaraní. Pépe jareko hína péicha. Jaha mboyve upépe jarekóta hína jahendúta peteĩ ñe'ẽpoty ko enlace de YouTube rupive. Antes de entrar en la lección, entonces vamos a escuchar una poesía a través de YouTube. Upéi jaha ñane arandukápe. He'i péicha, amoñe'ẽ, leo. Pa kõi, pa mokõi jasy poteĩme, 12 de junio, ojegueromandu'a peteĩ mba'e guasuete ha'éva Cháko Py'aguapy Ára, se recuerda el Día de la Paz del Chaco. Paraguái ha Boliviaygua og̃uahẽrõguare peteĩ ñe'ẽme anive hag̃ua araka'eve oñorairõ hikuái, el Tratado de Paz. Pe kuatia py'aguapy rehegua oñembosako'íkuri Buenos Aires, Argentina-pe, pa mokõi jasypoteĩ su porundysa mbohapy pa pópe, verá. Entonces se firmó en Buenos Aires entonces el Tratado de Paz el 12 de junio de 1935. Pe asaje riremi oĩkuri upépe Agustín Justo, Argentina retã ruvicha, ha hendive oĩkuri karai Luis Riart, Paraguái rérape, karai Tomás Manuel Helio, Bolivia rérape, avei karai José Carlos de Macedo Soares, Brasil rérape, ha Carlos Saavedra Lamas, Argentina rérape. Upéicha avei oĩkuri upépe ambue tapicha oipytyvõva'ekue ojehupyty hag̃ua py'aguapy. Entonces son las personas que estaban presentes cuando se firmó el Tratado de Paz. Jaikuaaháicha mbohapy ary pukukue aja ñorairõ oñorairõkuri hikuái, oipotágui imba'erã Cháko yvy. Heta ñande rapicha omano oipysyrõségui heta, que muchos paraguayos murieron en defensa de la patria. Péicha ikatu ñañemomandu'aimi omanova'ekue Boquerón, Nanágua, Yvyrendague, El Carmen, Picuiba, Vallivian ha Toledo. Ko'ã tenda ha'e avei techapyrã ñandéve g̃uarã ñamomba'eguasúvo hag̃ua umi kuimba'e ha kuña katupyrýpe ohova'ekue ñorairõ Chákope, oipotágui ko ñane retã isãso ha ijehegui taitenondeve. Entonces, ¿verdad? Son los lugares en la cual se desataron las contiendas, las guerras. Upéi he'i, Opárõ guare ñorairõ, al final de la guerra, José Félix Estigarribia ha Enrique Peñarada ojopopyhýkuri hikuái, ohechaukávo ojupe py'aguapy rekove. Entonces, al finalizar la guerra, entonces, se estrecharon la mano José Félix Estigarribia y Enrique Peñaranda, el presidente, o sea, dirigente de nuestro, de nuestro país y de Bolivia, ajépa. Néi, upéi he'i, Aguenohẽ moñe'ẽrãgui moõpa oiko, entonces lugar de los hechos, vamos a sacar, araka'épa oiko, cuándo sucedió, mba'erãpa oiko, entonces mba'épa oiko, entonces los hechos, qué sucedió. Entonces moõpa, lugar, fecha y las acciones, qué sucedió. Upéi ambue toguépe he'i, Ahaiguy mbohovái opyta porãvéva, subrayo la respuesta más correcta. Moñe'ẽrã ha'e, el texto es, ñe'ẽ porãhaipyréva literario omomarandúva, informativo. Upéi he'i moñe'ẽrãpa ojejapo omombe'u'anga térã omyesakã, describe o explica. Py'aguapy he'ise estómago grande o paz. Mba'e he'ise ñorairõ, guerra o pelea. Mba'e he'ise pysyrõ, cuidar o defender. Isãso he'ise soltar o liberar. Entonces, en este caso pysyrõ sería defender. Ajépa, isãso, liberar. Mandu'arã, upéi he'i, Moñe'ẽrã hetaichagua oĩ, momarandúva, ñe'ẽ porãhaipyréva, porombo'éva, pukarã ha ambueichagua moñe'ẽrã. Entonces, nos dice que hay muchas clases de texto. Momarandúva, informativo, upe jareko, dentro de informativo ajépa jareko, momaranduhára, periodístico, tembikuaatýva, científico, verdad? Avei jareko hechaukáva dispositivo. Estos son tipos de texto entonces informativo. Upéi he'i, Ahai ijykére mba'eichagua moñe'ẽrãpa, escribo qué clase de texto es. Ko. Tembiakuaareka rupi ojehechakuaávo guarani ñe'ẽ ojepuruha Paraguái ha Argentina-pe, ko jepuru oiko ñomongeta ára ha araguápe, iñirũnguéra apytépe, mba'apohápe ha hogayguápe. Entonces, escribir en los espacios en blanco a qué tipo de texto corresponde, verdad? Ápe he'i, ñorairõ oikova'ekue Acosta Ñúme mitãnguéra ombohovakeva'ekue ambue tetãyguápe, ajépa. Entonces también acá tenemos texto informativo. Vamos a ir ubicando entonces a qué tipo de informaciones corresponde, ¿verdad? Tenemos acá científico, si es periodístico, científico o dispositivo. Ñahesa'ỹijóta upéicha. Ahai, jehai oporombomarandúva. Escribo un texto informativo acá en el espacio, en el punto número 7. Upéi he'i, ambue toguépe. Ahai mba'épa oikóva térã oje'évante. Escribo entonces hecho u opinión. Upéi he'i, pa, mokõi jasypoteĩ Cháko py'aguapy ára, si es un hecho o una opinión. Oñegueromandu'a peteĩ mba'e guasuete, se recuerda una fecha grande, péva ha'ehína opinión ajépa oje'évante. Upéi he'i heta ñande rapicha omano, murieron muchas personas, oje'évante, iporã ñembo'eguasu kuimba'e ha kuña katupyry vera, es digno de ser valorado, péva ha'e oje'éva. Upéi ápe jareko peteĩ moñe'ẽrã jey hína, ha upégui ñamoñe'ẽta ñahesa'ỹijóta, vamos a leer, analizar, tratar de entender y de eso vamos a entresacar oikóva, hecho, oje'évante, opinión. Upéva ñanohẽta chugui. Upéi he'i, Ahai umi mba'e oikóva Paraguáipe, Escribo algunos hechos que suceden en Paraguay, Ahai umi mba'e oje'évante Paraguáipe, verá, y escribo alguna opinión sobre el Paraguay. Péva ha'e hína tembiaporã upéicharamo. Aguyje jejuecha peve.